a fo le ko criminality aniŋ crime, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, ate bota a kalama le, anduŋ a pareeta le puru ka semboolu bee taa, semboolu mennu ye a loŋ ko Gambia diŋolu ye a dii a la, mennu bota constitution o kono, ka loo Gambia diŋolu fee puru ka crime aniŋ violence puru ka a kele ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ a ye simfaaɲaa doolu fanaŋ fo jee, wo lem a ko, a la mansakundaa be pareeta le puru ka poliisoolu aniŋ kantarilaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ puru ka i sembentiyaa, ka i sembentiyaa motoolu la, ka i sembentiyaa bagaasoolu la, i si a je i si i la dookuwo fanaŋ ke noo a ɲaama. Anduŋ a ye a fo bankudiŋolu fanaŋ moo-wo-moo ite faŋo mu i fansuŋ security le ti. Anduŋ bankudiŋ kendoo fanaŋ wo mu tooɲaa le ti, kuu sahayaariŋo le wo ti, baawo m bee ka a fo le bankudiŋ kendoo bee mu a fansuŋ police-maanoo le ti. Fo saayiŋ niŋ i naata a jiibee diyaamoo be daamiŋ wo lem president ko, moolu kantoo ɲiŋ, freedomoo miŋ bi jaŋ, aniŋ moolu la taraŋ fambuloo, wo le ye a tinna moo doolu ka ɲiŋ bandiyaa ɲiŋ ke noo. Doolu maŋ soŋ a la wo kumakaŋo la, ite ye a la wo kumoo je ɲaadii? Well, a si a fo noo maybe wo mu one factor le ti. Because ɲiŋ crime wo lem tajirantiyaalu mennu be keriŋ saatoo kono, a la lafaa ɲiŋ a maŋ ke kuu kiliŋ ti. Kuu jamaalu le bi jee nte la miiraloo to. Ŋa a miira presidentoo maŋ a bee fo kuwolu mennu be dendiŋ wo la. Kaatu niŋ i ye a jiibee saayiŋ teŋ moo meŋ maŋ tara dookuwo la, a be siyaariŋ baa baa baake ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Anduŋ hani i naata securityyolu faŋolu la, kabiriŋ 2017 ka naa fo saayiŋ, security ti jee mennu ye a loŋ ko i ye taaroo ke. Anduŋ m bee ye a loŋ ko moo jamaalu le fanaŋ ye, because nte niŋ security sector reform niitata too la le throughout the Gambia. So, i ye a realize le ko fanaŋ moo jamaa, security jamaalu le fanaŋ ye uniformoo landi. I maŋ i bayi. Bari i ye uniformoo landi. Anduŋ wolu bee be n kono jaŋ ne. Wo le tooɲaa. So, n naata a je State House fanaŋ ye public holiday, i ye a kankulaa ko siiɲaa fula. Amie Bojang ko, miŋ mu director of press ti, ate ko public holiday maŋ soto. Ŋa Sankareh je, wo naata ko public holiday sotota. I ye a miira ɲiŋ is a good sign? Ɲiŋ mu taamanseeri kende le ti ɲiŋ mansakundaa la karoo la. Well, nte si meŋ fo noo wo to, wo lem wo is very disappointing. Wo ye moolu jikilateendi baake le, mansakundaa fo duŋ itolu dammaŋolu ɲooboyoo be dammaŋolu teema le. Kaatu ŋa a miira nuumoyoo faŋo a ɲanta tara la i teema le, i be a je la ko waati wo waati, i be finti la Gambia diŋolu kaŋ, i niŋ kayiti koyoo si finti. Bari saayiŋ saayiŋ i niŋ kayiti doo fintita, saayiŋ saayiŋ i niŋ kayiti doo ye naa, which is which? Anduŋ ŋa a loŋ ne ko a ye koleyaa kuwolu naati le. Because moo doolu ye a plan puru ka kuu doolu ke, i naata a bayi, because tilibuloo i niŋ kayitoo naata le ko public holiday maŋ soto. M bi jee wo wulaarandiŋo fitirimaa faŋo i niŋ kayiti doo fanaŋ naata le ko public holiday le. So wo is very conflicting. Anduŋ m maŋ a expect, ŋa a miira wo le be ke la last one ti mistakeolu kono. Anduŋ m maŋ a expect ko ɲiŋ siifaa be ke la, m be meŋ expect la wo le i ye work in tandem. All right. Yeah. Baraka baake, wo le tooɲaa ti m baadiŋolu. Biriŋ m bota wo to saayiŋ, ko ŋa a yitandi ali la ɲaamiŋ, ŋa alifaalu soto minnu ye a loŋ ko they are opinion leaders, ŋa Madi Jobarteh ŋa a soto, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ka maamaŋ hadamadiŋolu la ɲantoo kuwo keloo la baake, aniŋ Fabu Sanneh miŋ ye a loŋ ko top executive member le mu a ti NPP partiyo kono, aniŋ Almami Fanding Taal miŋ ye a loŋ ko UDP la spokesperson, ate le mu i la kumalaa ti, aniŋ Kansulo Jammeh, miŋ ye a loŋ ko APRC la kansuloo le mu, ŋa a fanaŋ soto line to. Saayiŋ teŋ, m be a foloo la miŋ na ko ŋa a yitandi ɲaamiŋ, ɲolu bee m be i ɲininkaa kaŋ miŋ na wo le mu bankoo ɲaatonkoo diyaamu ti, anduŋ bii teŋ ate le mu Gambia la number one ti, miŋ ye a loŋ ko ate le be Gambia la State House koridaa baa ɲiŋ to, wo le ye a tinna niŋ ate diyaamuta doroŋ, fo moolu si a la kuwolu taa ŋa a jiibee ɲoo fee. Ŋa Madi soto, Madi Jobarteh, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ DHK Radio. Alo? Ok. Wo lem tooɲaa ti. Madi, ŋa a je Teneŋ luŋo suutoo la, president wo diyaamuta ka diyaamu bankoo la kantoo la kuwo la. Anduŋ ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaalu be a kuwo ɲiŋ kumboo kaŋ ne, bari finally a naata diyaamu bankoo diŋolu ye. Ite ye a la diyaamoo ɲiŋ i ye a je ɲaadii? President maŋ kuma fo meŋ moo silata. A la palaasoo, temboo meŋ be a la, aniŋ gargaroo meŋ be a la, puru a ye wo taamandi. In fact, president la diyaamoo kono, nte siiɲaa fara moo le ti a je. Meŋ te ko, a la kuma democracy le jalay la. Ko wo le be a ti, wo le ɲiŋ crime meŋ be saatoo kono. And wo maŋ ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta wo fo la sako president. Democracy te noo la ko crime Kuruŋyaa ye siyaa bankoo kaŋ. Donc democracy niŋ kuruŋyaa maŋ ke kiliŋ. Yoo, president ɲanta meŋ ke la wo loŋ ko moo bee be waati kaŋ meŋ na, moo bee be sila kaŋ meŋ na, moo bee be keriŋ bankoo kaŋ, ka a yitandi ko a la mansakundaa fanaŋ le ka wo kuwo ke le. Meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le la kabiriŋ maake, wo loŋ bannaa fula ti, foloo foloo, wo loŋ ka police kundaa, a je ko, yoro soto, puru i ye crime kele bankoo kaŋ. Unfortunately, president la mansakundaa maŋ loo kuu kaŋ kabiriŋ 2017. A fulanjaŋ mu meŋ, wo loŋ economic and social program. Crime fanaŋ buka ke feŋ bankoo kaŋ, luwo koleyaata, ko dookuwo soto. Ko niŋ i ye society siifaa meŋ ye a loŋ ko president ko la national security policy, i ye wo fo le ko kuu meŋ be kayiroo niŋ tenkuŋ tiɲaa la bankoo kaŋ, wo mu unemployment le. So, nte be jikiriŋ meŋ na nuŋ, wo loŋ ko president niŋ a ye a yitandi la ko kuu meŋ ye a loŋ ko i maŋ a ke biriŋ 2017, sanji 4 koomanto, wo loŋ ɲiŋ crime meŋ ye a loŋ ko silaŋ tembo warata bankoo kaŋ. Silaŋ a la mansakundaa pareeta ka a je ko Gambia la police kundaa, itelu be muŋ silaŋ ne taa la ka a je ko ka wo tuɲandi. Yoo, and then, i be muŋ economic social programs le ke la ka a je ko ka bankoo sonoyandi bankoo kaŋ, ka dookuu sotoo sonoyandi bankoo kaŋ. Bari president maŋ wo fo, ate naata meŋ fo wo loŋ ko a be National Guard le wulindi la, ka wo naati naŋ ka wo ke, you know, ka wo deploy military, a kuloo di jee. Nte ŋa a jiibee ko president maŋ ɲaŋ na kuwo ke la, because maŋ futa tembe ko meŋ ye a loŋ ko i ɲanta militaire dundi la naŋ faasoo kono. Crime be ke kabiriŋ, bari maŋ futa tembe ko meŋ ye a loŋ ko bukoolu soto meŋ ni be yaala kabiriŋ. And so ɲanta sala le puru ka militaire naati ka i dundi saatoo kono. Ka militaire dundi saatoo kono, kuu seemaa maŋ ke wo naati le. And ni ŋa a miira. Okay. So niŋ a tara, Madi, niŋ a tara radio be i bala, i si jamfa noo radio la, because a be echo kaŋ jaŋ ne, niŋ a tara a be miŋ bulu ali kono, puru a si radio ɲiŋ talaa. That's very important because nte Madi ye feŋ feŋ fo m maŋ a moyi. Wo loŋ, radio loŋ. So, but it's okay. Everything is fine. Wo loŋ, lamoyilaalu be a moyi kaŋ. Okay, Madi, continue. Hello? Aha, saayiŋ i si continue. Aha, so, ŋa meŋ kani doroŋ, president ɲanta meŋ fo la, a ɲanta meŋ ke la, a la wo address to wo maŋ ke. And a la kumoo a be koolaa, a maŋ feŋ ne faliŋ. Definitely. Nte faŋ brother fo a diyaamuta ŋa meŋ ɲininkaa wo loŋ. So saayiŋ duŋ? Because ka a fo doroŋ m be militaire jiibe la naŋ saatoo kono, niŋ a tara suloo bi jee. Maŋ futa wo tembe to puru ka militaire jindi naŋ, definitely. But kuwo kuŋ mu meŋ ti, the security sector review or reform, a maŋ ke. Anduŋ na police kundaa, kabiriŋ independent, Jawara la mansakundaa baŋ, ka taa fo Yaya Jammeh, ka taa fo Adama Barrow, ɲanta attention meŋ dii la police la, a maŋ dii police la. Police la alihaaloo niŋ i ye a jiibee, fo i la dookuu dulaalu loŋ baŋ, police station olu, fo i la juwolu loŋ baŋ, fo i police station, police quarters faŋolu, i ka a je ko topatoori maŋ futa i ma meŋ ye a loŋ ko i sulata wolu la. Aniŋ m maŋ police sembentu yen, mais alihaaloo maŋ hati, bituŋ a be koleyaa la le puru ŋa crime bayi bankoo kaŋ. Wo loŋ problème wo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Okay. So, adi janniŋ be sawunna doo kaŋ, wo le mu ka sutiyandi doroŋ. Biriŋ kumakaŋo bota State House, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ public holiday, a maŋ ke public holiday ti. A naata jakasoo saabu, walla kuu jamaa saabu Gambia bankoo kaŋ. Ite la jeeroo to, muŋ ne ye ɲiŋ noo? Is it like moo i be ɲoo la dookuwo ke kaŋ, walla communication o le be breakdown kaŋ jee? Ɲiŋ ne communication kuu ti, ɲiŋ mu ɲaatonkayaa kuwo le ti, aniŋ taamandiri ɲaa. Bankoo warata baake puru moo kiliŋ ye sii kuŋ na miiroo fee, i ye kuwolu taamandi. ŋa system le soto. President bi jee, a ye cabinet soto, a ye staff soto mennu be State House. Meŋ ye a loŋ ko bee niŋ place loŋ ɲanta meŋ fandi la. President ɲanta siŋfaa wo siŋfaa taa la, a ɲanta kuma wo kuma fo la, moolu bi jee le a bala, mennu ye a loŋ ko wolu, wo karoo to, wolu le mu londitiyo ti wo to, wolu le la dookuwo mu wo ti. Meŋ ɲanta advice la, because president a maŋ ke ko a ɲanta feŋo bee le loŋ na. So niŋ president ko a be decision taa la meŋ be ko holiday, luwaalu le be laariŋ meŋ be wo kuwo kaŋ. And president ye legal advice soto ne, permanent secretary be Office of the President, cabinet be Office of the President. So, jooraŋ meŋ be president bala, siyaata baake le fo labaŋ, president a maŋ ɲaŋ na error ke noo la. Because kuu wo kuu, a bee si bondi noo le, a ye lankenema. So bari ɲiŋ ye meŋ yitandi doroŋ, president a fo ko a la taamandiri ɲaa, i dammaa faŋ maŋ tara kata kaŋ. Ok. I ye a je, i maŋ tara yaamaroo ɲiniŋ kaŋ daa wo dandiŋ. Aniŋ niŋ i ko i be bankoo taama la wo ɲaa, i be maloo niŋ mantooroo le boyi la bankoo kaŋ. Wo leŋ tooɲaa ti. Ko i ye ɲiŋ kuwo meŋ ke ɲiŋ holiday. Jee koyita. Ok, jee koyita, Mister Jobaate. Fabu Sane, m bi naa ite fanaŋ kaŋ ŋa i ɲininkaa, bayiri ite fanaŋ, saayiŋ teŋ, ali la patiyo be semboo to, meŋ mu NPP ti, n si a fo ɲaama, bayiri the party leader is the president. Fabu, kabiriŋ President Barrow diyaamuta, i ye muŋ ne karaŋ a la kumakaŋo kono? A baraka baake Yusufa Dabo, aniŋ i ye moolu mennu soto ɲiŋ kaccaa to jaŋ, m bee fanaŋ be kontoŋ na baake. Foloo foloo, m be n na niikuyaa yitandi la ko hani saayiŋ communication ɲiŋ a be wo kaŋ ne. Parce que niŋ i niŋ moolu be diyaamoo kaŋ, ali be point discussion o ke kaŋ. I ye meŋ fo, i ɲanta a moyi la, a ye seneyaa, i si a je niŋ i fanaŋ be jaabiroo ke la, i si a loŋ exactly i be muŋ ne fo la. Bari ŋa Madi la diyaamoo domandiŋo meŋ moyi jee, wo le ɲiŋ ti ko a maŋ feŋ appreciate president ye meŋ fo. Wo lafita a yitandi la ko, niŋ bankoo mansakewo diyaamuta, alifaa diyaamuta, a ka lamoyi ɲiŋ kuma fula le la, ɲaa fula le la. Wo le mu kiliŋo mu hakkiloo le ti, fulanjaŋo mu ŋaniyo le ti. Niŋ i ye a lamoyi niŋ hakkiloo la, i ka bankoo juubee le meŋ fota, fo a maarii ye kayiroo le fo baŋ, fo a maŋ kayiroo. I la juubee, niŋ i ye a lamoyi niŋ ŋaniyo la, ite buka kayiroo juubee jee, ite la ŋaniyo mu meŋ ti doroŋ, i ka wo le juubee jee. President ye bankoo moolu address meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko moo wo moo niŋ i mu ɲiŋ bankoo diŋo ti, aniŋ ɲiŋ bankoo la kayiroo kanu, i ye a loŋ ko concern le be bankoo kaŋ, because security le lafita threaten la. Bankoo la tankoo, wo le ye kijafaroo soto maaɲaalu la mennu ye a loŋ ko m maŋ lafi i la bankoo kaŋ. I maŋ ke kuu kuta ti de. Kabiriŋ Jawara jamaanoo ɲiŋ be keriŋ ne, Yaya Jammeh jamaanoo a be keriŋ ne, meŋ jawoyaata wo ti, bii fanaŋ be meŋ kono a be keriŋ ne. Bari waatoo le fatata, because ŋa falindiroo le ŋaniya ko, mennu maŋ beteyaa nuŋ to m maŋ lafi wolu la saayiŋ. President naata a diyaamuta bankoo moolu ye ka a yitandi, a la sunoo yitandi in the first place ko, meŋ be keriŋ bankoo kaŋ saayiŋ m maŋ lafi a la, aduŋ a ɲanta daŋ na le. Niŋ meŋ ko kuma kende te wo kono, ite la ŋaniyo le mu wo ti. Wo nte bankoo kanoo ti, aduŋ wo nte siloo ti meŋ be looriŋ. I be agree la ko, a ɲanta handle la ɲaameŋ, ite maŋ soŋ a la, i ye wo la solution soto, i ye wo sama naŋ. Wo si tooɲaayaa noo, bari ko kuma maŋ fo, wo mu ŋaniyo keeɲaa le ti. Aduŋ meŋ fanaŋ seneyaata koteke, wo le ɲiŋ ti ko, president ye diyaamoo meŋ ke, a ye security forces wolu, ntolu la tankoo be mennu buloo kono, a ye wolu le la semboo warandi kuu ke. A ye ŋaniyo yitandi la ko, m be ali kooma le, ali ɲiŋ bankoo tankandi, a diŋolu tankandi, aniŋ wo i la sotofeŋolu. Ŋaniya kendetiyo ɲiŋ bankoo bee ye, wo bee sonta wo la le, wo bee ye wo kanu. So nte ŋa meŋ je president la banku kumoo to, kumoo beteyaata, kumoo diyaata banku diŋolu ye, a ye banku diŋolu assure ko, i la security, i la tankoo, wo mu a la haajoo le ti, wo mu a la suuloo le ti. Bari a ye moolu le soto, a ye bundaalu le soto bankoo kaŋ, ko moo kiliŋ buka ke noo bankoo kaŋ feŋo bee ti. Wo le ye a tinna n ka mansakundaa form. Tubaaboolu ka a soŋ ɲiŋ na ko, i ye a tara ŋa na i ye a soto le. Bari i ye m maakoyi ŋa a falindi ko, ali bankoo bundaalu londi, ali ye tanka bundaalu londi, ali ye yiriwaa bundaalu londi, ali ye karaŋ bundaalu londi, ali ye jaata kendaa bundaalu londi. Mennu be tankoo bundaa to, wolu le la responsibility mu solely ka make sure ko bankoo diŋolu ye tanka. Wo bankoo diŋolu be i la katoo ke kaŋ ne, wo le ye a tinna arrestoo meŋ be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ mu tilimbaliyaa niŋ maaɲaa jawoo ti, a maŋ moo kumpa. Bari democracy le naata soto ɲiŋ bankoo kaŋ, n lafita meŋ na ŋa a kanu, aniŋ Mandinkoolu ko, diimaa domoo niŋ ɲaajii bondoo le mu. Niŋ i be diimaa domo la, i ka i laa ɲiŋ fanaŋ na ko ɲaajiyo fanaŋ be bo la i ye ne. Wo ɲaajii bondoo maŋ ke kuu ti, i lafita wo le la, i ye wo le kanu. Aduŋ ite maŋ lafi pour wo ye soto. Bari they go together. Democracy, Niŋ a sotota bankoo kaŋ, wo ka ɲiŋ ne dii security la, meŋ na dookuwo mu tankandiroo ti ko. Ali kana moolu tilimbaliyaa fo i ye sila. I kana kuu ke noo. Ali si moolu bula i ye tara i faŋ bulu. Bari wo bula tara faŋ bulu fanaŋ kana ke moolu fanaŋ na keɲaaroo bundaa ti. Ali ye a je ko saayiŋ polisoolu te n buutee la. I te n faa la. Niŋ i ye n arrest doroŋ i be n samba la le. Because niŋ i ye n maa doroŋ saayiŋ somebody somewhere will come and say ko saayiŋ i be moolu buutee kaŋ, moolu tilimbaliyaa kaŋ. Wo balafiriŋo ye a tinna ite ka moolu walindi le suwo kono, i ka i la feŋolu taa diyaa ko yaa, niŋ i maŋ wo feŋo soto i ka i faa. Wo balafiriŋo ye a tinna, ite ye a muta ko bayiri ŋa n na right soto, ŋa n na independence soto, ŋa freedom soto saayiŋ, meŋ diyaata ɲiŋ m be wo le ke kaŋ, i be wo ke kaŋ bankoo kaŋ. Bari bankoo fanaŋ naata moolu soto, mennu maŋ bankoo la kayiroo kanu. Bari i ka pretend moolu ye ko itolu ye bankoo la kayiroo le kanu. I ka tara yaara la bankoo kaŋ, i be newspaper niŋ televisionolu to, aniŋ any outlet meŋ ye a loŋ ko kibaaroo le ka funti a la. I be moolu kajafi la mennu ye a loŋ ko wolu la dookuwo mu ɲiŋ ne ti, puru ka wo maaɲaa jawuyaa moolu, ka wolu kaarindi wo maaɲaa jawuyaa. M bee ŋa a kalamuta jaŋ ne goori bu. Ɲiŋ human rights activistolu niŋ ɲiŋ so-called pressure groups, wolu le ye pressure laa mansa kundaa kaŋ. A be katakuwo meŋ ke kaŋ puru security te tara noo, moolu mennu ye a loŋ ko wolu la presence in the society, i la freedom in the society, wo mu bankoo la tooroo le ti, wo mu jamaa la tooroo le ti, puru ka wolu mara. Wo mara, wolu la wo maraɲaabaliyaa, ite buka feŋ fo wo to de, bari Goorji Mbuk ka i kandi ɲaameŋ. Tooɲaa leŋ, Goorji Mbuk maŋ naa feŋ ke la meŋ niŋ luwaa maŋ ɲaŋ na taa la. Bari biriŋ i ye a bondi wo palaasoo to, moo bee ye a loŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ ko maraliɲaa, security, a tiɲaa soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Biriŋ i ka moolu sembentuyaa, mennu ka police stationoo jani, ite buka finti noo, ite bankudiŋ too. I ye wo condemn ko, mennu ye criminalyaa ke, i la record soto puru ka i kiitindi, puru ka society clean noo. Mennu ye wo ke, wolu ka taa i ka i la record soto jani puru i kana kiitindi noo. Ite ka naa i ka wo maaroolu defendi, ite le kuruyaata wo kuruŋolu ti. Ok. So, Fabu. Ite le kuruyaata wo kuruŋolu ti. Wo le to. Adama Barrow naata ɲiŋ ne kiisandi moolu la ko. Ok. Saayiŋ m be ɲininkaa la daameŋ puru ka jee sutiyandi. Ok. N lafita kayiroo la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, because mansa bee ka wo le kanu. N lafita moolu ye finti noo, i ye taa i la haajoolu ke noo. Because wo le ka yiriwaa samba naŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna moolu mennu ka feŋ soto bankoo kaŋ, niŋ tenkuŋo niŋ yiriwaa bankoo kaŋ, moolu ka funti noo. I ka naa noo bankoo kaŋ, i ye investmentoo ke, dookuwo ye create noo, moolu ye dookuwo soto. Wo le to. Niŋ ite ka moolu sembentuyaa, mennu ka silaŋ ɲaa dii bankoo kaŋ, ite ka investors le baayi. Ite le moo ti meŋ ka moolu bali puru i ye dookuwo soto Gambia bankoo kaŋ. Ok, so n lafita i ɲininkaa la daameŋ, Fabu. Janniŋ m be sawuŋ na dulaa doo to, bayiri moo fula fanaŋ bi jee, minnu ye a loŋ n ɲanta wolu fanaŋ ɲininkaa. Wo le mu ɲiŋ ti, ŋa a je, conflicting statementoo le bota President Barrow la office, Amie Bojang Sissoho, Director of Press, a ko, public holiday maŋ soto. N naata a je Sankare fanaŋ ye kumakaŋo bondi, a ko public holiday le sotota. Anduŋ a meeta nuŋ, moo jamaalu ka a yitandi ko Amie Bojang aniŋ Sankare i be dookuu kiliŋo le ke kaŋ. I ye a miira wo le maŋ finti teŋ baŋ? Hani nte maŋ laa ko wo le fintita, nte ŋa meŋ loŋ, bari nte fanaŋ ŋa dookuwo ke le fo sanji jamaa. Dooyaata ɲaa wo ɲaa niŋ a palaasoo jiita ɲaa wo ɲaa niŋ, ŋa dookuwo ke le fo sanji jamaa. N ka tara moolu la dookuu bundaalu to, wo mu common occurrences le ti. Moolu ye fo ɲoo ko i la jeeriɲaa la, because feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke luŋ wo luŋ kuwo ti. A timandoo a ka ke le saŋo kono siiɲaa kiliŋ. Doo la hakiloo be a kaŋ, bari doo la hakiloo maŋ tara a kaŋ. Niŋ i ye a tara ko ali maŋ ɲina ɲoo la ka ɲoo consult on time, ali ka tara noo on the same page, ali bee kibaari kiliŋo ti. But sometimes, for some reason, moo doo ka occupy feŋ doo kunna le, ɲiŋ doo ye occupy feŋ doo ɲiŋ kunna. Wo ye a tinna i ye doo ɲininkaa, wo hakiloo be a kaŋ ne right away. Bari i ye doo meŋ ɲininkaa, wo la hakiloo maŋ tara a kaŋ, a ye kuma fo i ye meŋ ye a loŋ ko wo niŋ meŋ be keriŋ i maŋ kiliŋ yaa. Bari niŋ moolu be fault ɲinoo la, mennu ye a loŋ ko wolu ka lanjuuroo doroŋ ne ɲini, wolu buka laa ɲiŋ na ko itolu meŋ faŋo mu i faŋo ti, itolu faŋo ka mistake ke la all the time. Wo le ye a tinna tubaaboolu biriŋ i ye dalaaroo ke, feŋ wo feŋ na niŋ i ye a safee le puru ka moolu hakili bulandi, i ye tuutuurilaŋo ke jee le. I ye feŋ ke jee fanaŋ niŋ mistake ta, i ka a correct noo meŋ na. Wolu ye wo bondi hadamadiŋo la baluuɲaa le kono, hadamadiŋo la miiraliɲaa le kono. Hadamadiŋo te baluu noo la, i buka mistake wo soto. I ye a follow Tipp-Ex le la, n ka wo le use noo, waatoo niŋ n ŋa kalaa taa n ŋa a tuutuu. I ye safeeroo ke, i ye a borondi a kaŋ koteŋ, i ye a diibendi 5 feet, 3 puru moo ɲoo kana je. Because i filita jee le. I muruta biriŋ i ye computer niŋ technology toŋ samba naŋ, i ye delete buttonoo ki jee. Because i ka feŋ ke le meŋ ye a loŋ ko i la hakiloo ye a je ɲaameŋ, a daa be ɲaameŋ, i maŋ kiliŋ yaa, i ye a faliŋ. This is normal in society. It will always be normal in president la office to, a niŋ a la dookuulaalu mennu be. Wo le m bi naa murundi kaŋ. So, mistake wo le mu meŋ keta, a keta meŋ bulu, wo le Amie Bojang ye mistake, a ye meŋ muta a maŋ tara keriŋ. But of course, wo le team work fanaŋ ti. The next person naata a ye a yitandi ko hani ɲiŋ keta le, ɲiŋ ne be keriŋ. Okay. Niŋ i ye a je ko ɲiŋ na information funtita le fo a banta, hani i dammaa ye ɲoo correct inside, fo i ye information samba naŋ meŋ be a correct la. But outside meŋ be a juubee kaŋ doroŋ, puru ka maniriŋ feŋ manewo doroŋ ne soto, ate niŋ wo le be bori la saateŋ kono, because ate la baluwo be looriŋ wo le kamma. Niŋ kuu sotota meŋ maŋ kembe doroŋ, a ka ke baluu wo le la. Wo le be ɲafele wo le kaŋ, i ye wo ke saateŋ kono ŋaaɲaaraŋo ti, i ye a ke kibirilaŋo ti, i ye a ke kajafirilaŋo ti. Wo le tooɲaa ti. Ko meŋ ke la baluwo kono. Ok. M bi naa muruŋ i kaŋ ne, Fabu. M bi naa muruŋ i kaŋ ne kotenke. Almaami Fandintal, i niŋ baara baake, bayiri i ye a moyi le, kumalaa foloolu diyaamuta, Madi Jobarteh aniŋ Fabu Sanneh, bee ye i la miiroo yitandi president la diyaamoo to. Mister Tall, ite ye a la diyaamoo je ɲaadii le ɲiŋ teneŋ tambilaa? Ali niŋ baara, n fanaŋ be moolu bee kontoŋ na miŋ be ɲiŋ programoo to. Ka a fo doroŋ ɲiŋ bankoo ntolu bee le kaaɲanta jaŋ. Moolu le electionoo ke, i ye presidentoo tambindi. A kummaayaata doroŋ, waati wo waati, moolu ye a loŋ mansakundaa la dookuwo be ɲaadii le. Anduŋ a la dookuwo, mansakundaa la dookuwo, a be laariŋ luwaa le koto. Banku diŋolu le ka wo dookuulaalu fanaŋ joo. Wo le ye a tinna kaccaa waati wo waati a keta. Sako niŋ kumoo bota bankoo la presidentoo faŋo yaa, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata le. Miŋ kummaayaata ɲiŋ kuwo to, wo le mu m be mantooroo miŋ kono, moolu be kuwolu wosi la, ka a fo ko tankoo a fele a be koleyaariŋ, tiɲaarilaalu be wuli kaŋ, i be taa, i be duŋ na dulaalu bee to. So niŋ a ye a tara presidentoo wulita a ye a kumoo fo, ŋa a miira ntolu bee, bankudiŋolu bee ɲanta a je la le ko ɲiŋ maŋ ke kuu caasaanoo ti. Bari miŋ ɲanta fo la fanaŋ, wo le mu, presidentoo maŋ tara puru ka bankoo kanta. Bankoo ye kantaraalu soto le, anduŋ wo kantaraalu, i suulata jooraŋ wo jooraŋ na, i ɲanta a soto la le puru ka bankoo kanta kuu ke. Wo mansakundaa le fanaŋ ɲanta wo dii la ɲiŋ kantarilaalu la. Dipitee buŋo ɲanta saŋ wo saŋ, i ye naafuloo bondi puru ka bankudiŋolu kanta noo ɲaameŋ. Niŋ a bota wo la, niŋ a ye a tara i ye minnu taa dookuwo la, i maŋ i la dookuwo ke, walla i maŋ a ke i ɲanta a ke la ɲaameŋ, i ɲanta i bondi la jee le. Bari ka naa doroŋ ka diyaamu, m maŋ a miira wo be kantaroo sabatindi la noo Gambia jaŋ. Ŋa a miira moolu bee be jikiriŋ miŋ na, wo le mu poliisoolu miŋ be dookuwo la, i la jooraŋolu, aniŋ i suulata luwaalu minnu la, puru i si i la dookuwo ke noo. Wolu le ɲanta ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa, miŋ be President Barrow kooma, i ye feeroolu bee landi, i ye dookuwolu bee ke, puru ka feere ɲaami, puru poliisoolu si i la dookuwo ke noo. Ŋa a moyi Madi Jobarteh be a fo kaŋ, a ko poliisoolu la dookuu, a be alihaaloo miŋ to, i la dookuu dulaalu, i la dookuu dunfeŋolu faŋo, hani i la uniformoolu, i ɲanta tambi la nuŋ i be daameŋ teŋ. A ye a fo fanaŋ ko, i ko m be falindiroolu minnu ke la tankaroo la karoo la, security sector reform, wolu bee maŋ naa ke. Ŋa a miira diyaamoo fanaŋ, a ɲanta futa la wo karoo la le. Bari ŋa a fo ɲaameŋ foloo foloo de, feŋ wo feŋ be ke la mansakundaa, a be laariŋ luwaa le koto. Kuwo miŋ be wo ɲaama, n na luwaalu ɲanta sahayaa la le. N na luwaalu ɲanta moolu sembentu la le. A ye a kata, kuwolu minnu bee ɲanta ke la siloo la, wo le mu naafuloo miŋ ɲanta duŋ na tankaroo la karoo la, dookuulaalu fanaŋ minnu be jee, i la dookuwo, i si a ke noo. Bari miŋ kummaayaata fanaŋ, ɲiŋ jamaa labaŋ jooraŋolu minnu be keriŋ, i ka a fo miŋ ye surveillance, aniŋ ɲiŋ speed limitoolu le mu, aniŋ ka polisoolu fanaŋ sembentu, i ye motoolu soto, i ye motorbikeolu soto, i ka patrol fanaŋ ke noo. Wolu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye a jiki niŋ a ye a tara wo be keriŋ, a be sotoriŋ, bankoo la tankoo be tara la alihaala doo le to. So, a beteyaata puru presidentoo ye naa aniŋ moolu ye kacaa. Bari GRTS be looriŋ ne, Ministry of Communication be looriŋ ne, wolu ɲanta le waati niŋ waati, i niŋ moolu fanaŋ ka kacaa. Parce que niŋ moolu ye mansakundaa la feeroolu loŋ, mansakundaa be miŋ ke kaŋ, wala mansakundaa suulata miŋ na, i si a je, hakiloo si tenkuŋ noo. Bari ɲiŋ kacaa janniŋ a be ke la, fo moo bee tara i be kuu kiliŋ wosii la. Wala moolu bee taata fo i kamfaata. Nte la jeeroo to, aniŋ n na miiraloo to, aniŋ UDP la jeeroo to, a kummaayaata baake puru presidentoo, a ka miŋ ke nuŋ koomanto biriŋ a presidentyaata foloo foloo ti, wo le mu ɲiŋ press briefing ti, press conference. Hani a ke kari saba wo kari saba le wala siiɲaa fula saŋo kono. Ŋa a miira a be a tinna le moolu, i niŋ tenkuŋo ye tara i la dulaalu to. I be a loŋ na le ko presidentoo miŋ be ɲaato, a ka n na kumoolu moyi le, a be feeroolu landi kaŋ ne. Parce que n ka kuu je fanaŋ, ministersoolu wala minnu ye a loŋ ko i be President Barrow la patiyo to, i ka moolu la diyaamoo, i ka a miira le itolu si a jaabi noo le diyaamu doo la. Moolu la diyaamoo, i ka a ke le parce que itolu le ka naamoo joo. Itolu le ye a tinna presidentoo loota a la palaasoo to. Permanent secretaryolu minnu be dookuwo la, itolu le ka wolu fanaŋ joo. So itolu be ɲantoo le to, puru miŋ be to i ye a fo. Anduŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la ɲoo jaabiri kuwo ti. A ɲanta ke la le doroŋ, ŋa kafu kiliŋ, ŋa kambeŋo soto, ŋa problemoolu minnu be moolu ɲaato, moolu ka miŋ wosii, ŋa kuwo jaara, ŋa bankoo, ŋa tenkuŋo niŋ sabatoo, ŋa wo ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia le jaŋ fo faw. Ok. So, saayiŋ, janniŋ n be sawunna doo kaŋ, wo le mu, i ye kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a bota nuŋ Office of the President, miŋ mu public holiday, aniŋ government spokesperson ko a maŋ ke public holiday ti. Ite ye a miira muŋ ne ye wo saabu? Ŋa a miira, Madi ye wo kumoo fanaŋ, a ye a fo le, a ko, luwaa le be bankoo be taama kaŋ luwaa le kaŋ. Tooɲaa la m be democracy le, bari luwaa le be laariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Miŋ Sir Dawda ye miŋ fo jaŋ, a ko niŋ i maŋ kuu ke, kuu te i la. Bari niŋ i taata fo i be mansakundaa ɲaato, i ye place baa dii i la jee. I be feŋ wo feŋ ke la, kisikisiroo ke. Luwaa ye muŋ ne fo ɲiŋ kuwo la karoo to? Parce que ɲiŋ holiday kuwo, a gasetta le nuŋ jaŋ, sanji 12 koomanto. So kuwo miŋ be wo ɲaama, a maŋ ɲaŋ na ke la mistake ti. Niŋ i ye a je moolu, janniŋ moo be ke la permanent secretary ti, wala a be ke la director ti, a la karaŋo ka futa jee le, a la dookuwo ka futa jee le. Wo le ye a tinna ɲiŋ lanjuuroolu buka siyaa mansakundaa. Hadamadiŋo maŋ timma. Moo ka ɲina le, bari ɲiŋ mistake fasoŋolu, Gambianoolu maŋ a taa, i maŋ soŋ a la. Bari wo maŋ ke President Barrow la fault ti. Minnu be dookuwo la a bala, wolu le buka i la dookuwo ke. Anduŋ niŋ a ye a tara moolu minnu be a bala, i maŋ i la dookuwo ke, i la diyaamoo waati wo waati, wo le mu ka a fo ko haa, mistake le keta, mistake le keta. Wo nte kuu ti moolu be miŋ taa la. Gambianoolu ye a loŋ ne, ɲiŋ be teŋ ne, moo bee ye ɲiŋ loŋ ne. Nte biriŋ i be ɲiŋ luwaa dedaa la, wo ye a tara nte faŋo be dookuwo la mansakundaa. So biriŋ ŋa a je doroŋ, ŋa a fo moo doo le faŋo Facebook, n ko, ɲiŋ de ŋa a miira i ye a gazette le de. Anduŋ mansakundaa, niŋ a bota jaŋ, mansakundaa doo miŋ naata, i ye feŋo meŋ tara jee a be luwaa to, a maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko i be mistake o ke noo la jee. I ka miŋ fo, ignorance of the law is not an excuse. Ok. So ŋa hakkilitoo ke doroŋ, niŋ m be dookuwo la, ŋa dookuwo ke aniŋ liimaaneyaa aniŋ fammajiyo. A baraka baake. So, m bi naa muru ke, Kansulo Jammeh, ŋa i muta i meeta looriŋ line to, bayiri ɲiŋ mu bankoo la kacaa le ti, miŋ ye a loŋ ko niŋ bankoo la peresidaŋo diyaamuta, fo n se waatoo doolu taa ka a la kuwolu jabakese woto walla ka a suboo niŋ kuloo bondi ɲoo to. So, Kansulo, ite ye a la kuwolu je, diyaamoo ɲiŋ, ite ye a je ɲaadii? Yoo, assalamu alaikum, m be i kontoŋ na, m be i jayi la. I la panelistolu fanaŋ m be i kontoŋ na, m be i jayi la, miŋ keta Jobaate ti, Saane aniŋ Faal. Yoo, ntolu se miŋ fo noo jee, wo le ɲiŋ ti ko, comme ntolu mu kansuloolu ti, anduŋ ntolu le sutiyaata community la. Ɲiŋ diyaamoo miŋ fota teŋ, a maŋ n surprise, bari a keta waatoo miŋ na, wo le tardeeta domandiŋ. Because niŋ i ye a juubee kuu jamaa le keta jaŋ, crime jamaa le keta, bari wo crimeolu tarata ke kaŋ ne, mansakundaa buka finti ka diyaamu. So, anduŋ niŋ i mu alifaa ti, anduŋ i be dimbaayaalu ɲaato, tumoo doo fo i ye finti ka diyaamu. Niŋ i diyaamuta, wo ka a tinna dimbaayaalu ye taaɲaa loŋ. So, kuwo miŋ niŋ i ye a je ɲiŋ bee ka ke, crime le mu, moolu be ɲoo soo la, moolu be kele la, i be suuɲaaroolu ke la. Wo fanaŋ ɲanta n faŋ ɲininkaa la le, muŋ ne ka wo cause. Aniŋ jumaalu le be wo kono. Ŋa a loŋ ne ko fondinkelu jamaa jamaa wolu le ka duŋ ɲiŋ kono. Niŋ i ye a je ɲiŋ bee ka ke, a kamma dookuu sotobaliyaa le mu. Aniŋ opportunities miŋ ye a loŋ ko i lafita a la jaŋ, a maŋ soto. So bari saayiŋ nte ɲiŋ, m be ɲiŋ diyaamoo miŋ na, m be diyaamu kaŋ ne puru miŋ se beteyaa puru n na bankoo ye Gambia. So solutionoo, President Barrow niŋ wo le fintita, a ye a fo m be a tentu la, m be a jayi la, a fintita waatoo miŋ ka diyaamu. Because wo at least a ye moo doolu kontaanindi le. Bari m be miŋ fo la wo le ɲiŋ ti ko, problemoo mu miŋ ti, puru ŋa solutionoo ɲini a ye. I ko niŋ ko security, a maŋ ke crime dammaa ti. Security ye fannaa jamaa le soto. Hani n na baluwo la karoo la, hani n na jaatakendeyaa la karoo la, hani n na taa niŋ naa la karoo la. Wo bee mu security, niŋ a ye problemoo soto rek, security threat le mu. So bari i fintita karoo miŋ na, wo le mu crime ti. Jumaalu le be marariŋ wo la, wo le mu poliisoo ti. So poliisoolu duŋ, nte ka a je Gambia dammaa le, i ka poliisoo je unarmed, a be siloo kaŋ, a be trafikoo kono. So a keta ɲaa wo ɲaa, nte, recommendationolu ɲanta finti la le, ka a je ko poliisoolu ye recruitmentoolu safuu. Because kabiriŋ President Barrow siita, up till now, m maŋ a miira recruitment keta either in the army or the police. Because i ko i lafita security reform le ke la. Bari i ye a loŋ saayiŋ waatoo taata ɲaamiŋ, a fele, a ye a tinna bandiyolu niŋ moo doolu minnu ye a loŋ ko tuɲaarilaalu leŋ, itolu ye a mita le ko i se i la kuwolu ke noo. Anduŋ niŋ i taata police stationolu to, i ka a je le faŋ ko i maŋ capacity soto, miŋ i se kuwo doolu handle noo faŋ within the community. Because ntolu be community le kono, tumoo doo niŋ i taata police stationo to, i ka kee kiliŋ ne je aniŋ musu dantaŋ. So niŋ kee sotota i ye a report naŋ faŋ, i ka a je le ko i ka handicap le. So anduŋ i maŋ motoolu soto. So ŋa a miira daa ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko puru m bee tanka bankoo la interesto, mansakundaa ɲanta investment ke la baake le security la karoo la. Because niŋ wo keta, wo timeoo le development be ke la. Because niŋ ɲiŋ siifaa siyaata bankoo kaŋ, a ka a tinna le investorolu faŋo ka sila bankoo ɲiŋ kaŋ ne. A ka a tinna le fanaŋ banku diŋolu minnu ye a loŋ ko i lafita investment baa ke la, i ka sila. Because hakkiloo be ka tenkuŋ. Bari n se miŋ fo noo doroŋ, comme Gambia, m bee le la Gambia mu, niŋ a tiɲaata, a tiɲaata m bee le ye. So, ɲiŋ bee mu yaamaroolu ti doroŋ. Mansa, a ye ŋaniyoo soto le, a ye ŋaniyoo miŋ soto, a ye wo le fo. Bari ntolu minnu fanaŋ mu Gambia diŋolu ti, i ye dookuwolu dii n na, minnu be siiriŋ security side, i fanaŋ ye a kata, i ye i la loodulaa taa. Ok. Bari wo loodulaa fanaŋ be ke la ɲaamiŋ, mansakundaa fo i ye i motivate, i la suula kuwolu mu miŋ ti, i ye a dii i la. Surtout mobility. Because motoo faŋo mu problemoo le ti. In the local stationolu minnu ye a loŋ ko i be n na ɲiŋ barabaroolu to. So a ka koleyaa baake le. Anduŋ ɲiŋ criminalolu, i taata le fo i ye a loŋ ko n na security maŋ motoo soto. Wo le ye a tinna i ka taa noo dulaalu to, i be kuwolu ke la, because there is no system miŋ ye a loŋ ko niŋ moo ye feŋ ke dulaa to, i si call ke noo, walla i ye kuu ke noo, i ye a maarii pursue. So kaŋ, n be a fo la ko diyaamoo ɲiŋ a beteyaata, bari still now, miŋ faŋo mu solutionoo ti, miŋ faŋo ye ɲiŋ kuwo cause, ŋa a kata, mansakundaa ye a kata, i ye i buloo duŋ wo to, surtout fondinkewolu ka i sembentuyaa. Wo lem tooɲaa ti. So, wo lem tooɲaa ti Suleiman, saayiŋ teŋ, ŋa a miira ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, bayiri ŋa kibaari jamaa fanaŋ soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko n ɲanta wolu fanaŋ samba la naŋ, waatoo la dooyaa kamma. Bari ali waatoo miŋ taa puru ka a je ko ali ye diyaamu n ɲe DHK Radio to jaŋ, ŋa ali tentu ka ali jayi. Madi Jobarteh, ŋa i tentu ka i jayi. Suleiman, ŋa i tentu ka i jayi, aniŋ Almaami Fandeng Taal, aniŋ Fabu Sane, ŋa ali bee tentu ka ali jayi. Fo waati koteŋ, inshallah. Yoo, abaraka. Abaraka, thank you. Thank you. Wo lem tooɲaa ti. Saayiŋ n baadiŋolu, ko ŋa a fo ɲaamiŋ kabiriŋ ŋa wo kacaa ɲiŋ samba naŋ miŋ ye a loŋ ko a keta bankoo la kacaa ti, bayiri ɲinnu mu alifaa baalu le ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i bee ye i la miiroolu yitandi kabiriŋ president wo ɲiŋ diyaamuta. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Karamoo Njai miŋ mu North Bank Region na PRO ti. Ate le duŋ fanaŋ ye dandalaaroo dii seefoolu niŋ alikaaloolu la minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko i se i daa bondi politikoo kono. Bari a maŋ daŋ wo dammaa duŋ fanaŋ na, governoolu minnu ye a loŋ ko i bi jaŋ, a ko i bee se i daa bondi politikoo kono. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ, itolu le faŋo ye ɲiŋ laahidoo dii ko i maŋ taa soŋ na puru alikaaloolu, seefoolu ye i daa duŋ n na politikoo kono. Woto a ka a bee dandala la ko niŋ i ye seefu wo seefu muta, i be i daa duŋ kaŋ politikoo kono, i be i samba la luwaa ɲaatiliŋo la le de. A ye ɲiŋ kumakaŋo fo tuma la miŋ na moo wuli jamaalu ko wolu le duŋ faŋo benta kopoo doo to miŋ ye a loŋ ko i ye wo le laa nuŋ, i ye a toolaa nuŋ Taalaa Lamin Damboŋ Dibala. A ye ɲiŋ yitandi ko United Democratic Party, a ko kabiriŋ 1996, i be a kata kaŋ ne puru ka a je ko ɲiŋ kuu jenkeriŋ siifaalu, wolu se baŋ noo ɲaamiŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto a ko faliŋo be ke la le de, a te baayi la. A ko niŋ faliŋo keta governor wo governor walla seefoo wo seefoo niŋ alikaali wo alikaali, minnu ye a loŋ ko i ye kuu ke miŋ maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ko itolu duŋ fanaŋ bee be i doŋ na i la juloo la le de. Wo kamma la a ko a be kumandiri ke la seefoolu la aniŋ alikaaloolu la puru i se i daa bondi politikoo kono, i kana soŋ puru moo ye i dundi politikoo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono ko a ye a yitandi ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, moolu minnu ye a loŋ ko i fanaŋ naata puru ka maabee ate ɲiŋ tono metoo, ɲoo seeyaa ɲiŋ to, a ko a ye i ɲaabo baake bayiri Lamin Damboŋ Diba keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko de, a kata baake ate ɲiŋ bankoo ye ne, woto a ka kopoo toolaa wo fanaŋ na, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Bari a ye waatoo ɲiŋ duŋ fanaŋ taa puru ka diyaamu seefoolu aniŋ governoolu niŋ alikaaloolu, minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ, karte fayoo miŋ ɲanta ke la December karoo 21. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo bondi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala miŋ ye wo safee wo lemu Umar Bah ti. A ko PPP, niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ, waaliyo sotota nuŋ jee tuma la miŋ na Fatoumata Touma Njie ko i ye ate bondi nuŋ patiyo ɲiŋ duŋ faŋ kono, i ye a bayi jee le, i naata Kebba Jallow tomboŋ puru ka a ke a la ɲaatonkoo ti. I ko IEC duŋ fanaŋ naata kumakaŋo bondi, ka a yitandi ko Kebba Jallow itolu ye wo le suutee. Wo ye a tinna Touma kamfaata baake, a ko ɲiŋ mu nonsense le ti, niŋ kuu mu kuu le miŋ ye a loŋ ko ate duŋ fanaŋ te wo taa la. Ate ɲiŋ Banjul South la dipitee ɲiŋ duŋ faŋo, i ko kabiriŋ i ye a bayi nuŋ PPP patiyo kono, ate fanaŋ be balandiŋ, a ko ate lemu PPP la ɲaatonkoo ti. Bayiri a ko PPP la regionolu minnu bee bi jaŋ, wolu ye ate le tomboŋ puru ka a je ko a ye ke i la ɲaatonkoo ti. Bari ko Kebba Nanko, miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu chairmanoo le ti, a be CRR South, i ko wo duŋ fanaŋ be Kebba Jallow le faasaa kaŋ. Wolu duŋ fanaŋ bee ye ɲiŋ ne yitandi duŋ ko de, Kebba Jallow wo le mu itolu la ɲaatonkoo ti. Kabiriŋ IEC fanaŋ ye kumakaŋo bondi, ka a yitandi duŋ ko de Kebba Jallow le suutee, Touma Njie ko saayiŋ aniŋ i be labaŋ na daamiŋ, wo le mu kiitii buŋo kono ti de. A ko a te ɲiŋ kuwo tu noo la wo ɲaama, ka ate duŋ faŋo yitandi ɲaamiŋ. A ko niŋ a ye a tara IEC duŋ maŋ patiyo dambaa la kuwolu tobendi noo. A ko woto duŋ ɲiŋ karte fayoo miŋ be ke la, moo kana jikoo soto IEC la karoo la, ko ate ye a banke ɲaamiŋ. A naata kontine ka a yitandi duŋ faŋ ko, IEC niŋ i ye a je i be ɲiŋ loodulaa ɲiŋ duŋ faŋo taa la, a ko ate ye maakaŋo miŋ ke nuŋ dipite buŋo kono, wo le ye itolu duŋ fanaŋ bula puru ka ɲiŋ safeeroo. Bayiri ate ye safeeroo ke nuŋ jee le koomanto, ka a yitandi i la duŋ faŋo ko, a maŋ soŋ ɲiŋ na tommondiroo ɲiŋ duŋ faŋo la, bari a ko IEC be deyiriŋ bayiri, wolu ye miŋ yitandi wo lemu ko i te i daa duŋ na ɲiŋ kuwo kono. Bari saayiŋ a ko i naata leetari doo fintindi, ka a yitandi ko i be Kebba Jallow, i be wo le faasaa kaŋ. Ate duŋ ye miŋ yitandi wo lemu ko, ate de, a ko a be ɲiŋ kuwo samba la kiiti buŋo ɲiŋ duŋ faŋo kono le, tuma la miŋ na a jikilateta IEC duŋ faŋo la kuwo to, ka a sutiyandi doroŋ, ate ye miŋ yitandi wo lemu ko, a maŋ kontaani ɲiŋ na kuwo la, ka a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko, wo le be dendiŋ Doi la. I ye a yitandi ko Doi, itolu duŋ fanaŋ i ko i ye i la patiyo ɲiŋ, i ye wo le muta i ye a kulli. Anduŋ kulli beŋo ɲiŋ to, moo jamaalu wolu le naata jee, anduŋ n na kibaari talaa miŋ mu Ramatulaay Jaawo ti, Ramatulaay Jaawo a fanaŋ maabeeta nuŋ, ate wo beŋo ɲiŋ to, Doi la launching, miŋ ye a loŋ ko i ye a ke. Saayiŋ m be wo kibaaroo ɲiŋ, niŋ n naata muruŋ doroŋ, m be wo kibaaroo ɲiŋ dundi la le, miŋ ye a loŋ ko Ramatulaay Jaawo le ye kibaaroo ɲiŋ duŋ fanaŋ dedaa. Bari hani bii ali kana ɲina ko ali be lamoyi kaŋ DHK Radio la. Organisation for Independence and Socialism, jamaa ye a loŋ ne PDOIS la wala DOI. Kunuŋ tiloo la duŋ wolu le duŋ fanaŋ be i la manifesto ɲiŋ a juurandiri kaŋ nuŋ ate Kairaba Beach Hotel. Honorable Halifa Sallah, miŋ ye a loŋ ne ko ate le mu i la party ɲaatonkoo ti, a ye a yitandi ko feŋ maŋ kummaayaa bankoo miŋ ye a loŋ ne ko moo maŋ taa sii la noo a kooma. Niŋ haajoo maŋ tara keriŋ, meŋ jarata a la. Haajoo te tambi la bankoo la kuwo la. Bankoo meŋ ye a loŋ ko i te baluu noo la a kooma. Bii luŋo, daliiloo le be a koto. Wo le ye a kendi ntelu bee le be jaŋ bii. Hadamadiŋo buka kuu noo duniyaa kono niŋ a maŋ a faŋ kalamuta. Faŋ kalamuta baliyaa, wo le ye kuwolu bee tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ye a fo moolu ye, moolu ka a muta ko ɲiŋ mu nendiroo le ti. Bari janniŋ kumoo be baŋ na, a be koyi la le ko, bataa meŋ be keriŋ bii, faŋ kalamuta baliyaa, wo le ye a kendi. A tententa ka a yitandi ko niŋ i ye a jiibee i la party miŋ keta DOI party ti, naata le ka a je ko ka bataa bondi Gambia diŋolu kaŋ ɲinaŋ saŋo. DOI ko a wulita puru ka bataa bayi moolu kunna, ka filoo bayi moolu kunna, ka tilimbaliyaa bayi moolu kunna. Ɲiŋ programoo, a daliiloo mu wo le ti. Ka Gambia kutoo dookundi puru ka fuwaariyaa bayi, ka tilimbaliyaa bayi, ka filoo bayi. Bari filoo le mu kuu bee ti. Fuwaariyaa te bayi la niŋ filoo maŋ bayi. Tilimbaliyaa te bayi la niŋ filoo maŋ bayi. Woto kuwolu bee be tintindiŋ, niŋ i si filoo bayi noo, i si ɲiŋ fuloo bee bayi noo. Muŋ ne ye a kendi? Gambia diŋo, niŋ i maŋ sii ka i la bankoo ɲininkaa, muŋ ne ye a kendi bataa be keriŋ, a munta ko n te taa noo la. Meŋ ye a kendi bataa be keriŋ, wo daliiloo, wo le ye a kendi moolu maabeeta bii. Wo bataa be bayi la ɲaameŋ, wo le ye a kendi ɲiŋ beŋo a be keriŋ bii. Manifesto ye meŋ fo, kaŋo meŋ ye a loŋ ko a be a yitandi la muŋ ne mu bankoo la bataa ti, aduŋ fanaŋ a ɲanta bayi la ɲaameŋ, wo moolu ɲanta suutee la meŋ safeeta jee. Foloo foloo, a ye meŋ fo, wo le mu Gambia be keeriŋ meŋ ye a loŋ ko, moolu ka meŋ fo, wo le mu kaŋo te i bulu, semboo te i bulu, jikkoo te i bulu, maakoyirilaalu te i bulu. Halifa Sallah la diyaamoo kono, a tententa ka a yitandi ko Gambia diŋolu duŋ ye semboo soto le, i ye ɲantoo soto le. Banku diyaa semboo aniŋ banku diyaa ɲantoo be i buloo kono le, woto i maŋ ɲaŋ na ka sii ka jikilatee kumoolu fo Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Moolu ka a muta ko i maŋ semboo soto, i maŋ kaŋ soto. Bari meŋ mu tooɲaa ti, kaŋo be i bulu, semboo be i bulu. Bankudiŋyaa kaŋo, bankudiŋyaa semboo. Bari semboo le filita i ma, kaŋo le filita i ma. Wo le ye a kendi fo ŋa filoo bayi, puru moolu si a kalamuta, muŋ ne mu i la kaŋo ti, muŋ ne mu i la semboo ti. Wo kaŋo niŋ semboo, niŋ i ye a kafundi ɲoo ma, a ɲanta muŋ ne wuluu la ɲiŋ bankoo kaŋ, puru i ye bo bataa. Halifa Sallah tententa ka a yitandi ko niŋ ka a tara PDOIS ye bankoo taa Gambia bankoo kaŋ jaŋ, naanee miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia niŋ bantala bankoolu teema, surtout niŋ Senegal. A ko sanji 6 doroŋ, a ko kari 6 doroŋ, niŋ ka a tara itolu duŋ ye bankoo taa Gambia bankoo kaŋ jaŋ, wo naanee duŋ Gambia diŋolu be a soto la le. A ko Wo le keta PDOIS ti, minnu ye a loŋ ko i fanaŋ ye i la kuliyo ke nuŋ Kairaba Beach Hotel, ka ali a moyi ɲaameŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, ŋa ɲiŋ doo bundaa le wo to, Momodou Lamin Sidat Jobe, miŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ alifaa ti, i ye a kii nuŋ Gambia bankoo ye bantala bankoo duŋ faŋo kaŋ. Wo le duŋ fanaŋ be dandalaaroo dii kaŋ President Adama Barrow la, puru ɲiŋ karte fawo miŋ be ke la December karoo kono, a niŋ ate maŋ a daa duŋ jee. Ate ɲiŋ Lamin Sidat Jobe, saayiŋ teŋ a be United Democratic Party wolu duŋ faŋo kono. A ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de President Adama Barrow, a ɲanta duŋ fanaŋ puru ka kankulaaroo ke miŋ ye a loŋ ko de, a be Gambia diŋolu duŋ fanaŋ bee fadii la i faŋolu to puru ka a yitandi ko karte fawo miŋ bi naa ke la, ate maŋ taa daa duŋ na wo duŋ faŋo kono. Anduŋ a be tambi la le puru ka kuwo ɲiŋ duŋ faŋo dadaa ka a je ko tiliŋo niŋ tooɲaa si soto noo wo karte fawo ɲiŋ duŋ kono. A ko niŋ wo duŋ faŋo keta de, a ka munta ko a foota noo miŋ na laahidoo la a ye miŋ dii nuŋ sanji 3, a be wo buuɲaa niŋ horomoo duŋ fanaŋ, a be wo soto la ka ate duŋ faŋo a yitandi ɲaameŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, ɲiŋ Mister Barrow, i ko coalition o wolu le duŋ faŋ kafuta, puru ka a je ko i ye ate faasaa ka Yaya Jammeh bondi ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Anduŋ kabiriŋ i bi naa la, i ye miŋ yitandi wo le mu ko i be luwaalu duŋ fanaŋ muta la puru ka i faliŋ. I be a je la le duŋ fanaŋ niŋ sanji 3 ɲiŋ banta, i ye karte fawo duŋ fanaŋ dadaa bankoo diŋolu teema, puru ka a je ko banku diŋolu bee si ɲantoo soto ka daa duŋ wo karte fawo ɲiŋ duŋ faŋ kono. Bari a la kajafilaalu, walla minnu ye a loŋ ko i ka a la kuwolu duŋ fanaŋ korosi baake, wo le miŋ yitandi, wo le mu ko mansakundaa ɲiŋ, itolu maŋ i ɲaatiliŋ wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. Ate ɲiŋ real estate manager, i ka a koo dii wo duŋ faŋo bee la le, saayiŋ a maŋ tara wo dookuwo ɲiŋ duŋ faŋo ke kaŋ ko i ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaameŋ. Ate ɲiŋ Doctor Jobe, miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ Paris ambassador yaa la, a ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de President Adama Barrow, a ko December karte fawo, ate te wo gaɲe noo la. A ko niŋ a maŋ gaɲe wo karte fawo ɲiŋ duŋ faŋo la, a be koleyaa la a bulu baake, a be sembe la daameŋ de. Wo kamma la a ko a kafuɲoolu, wolu duŋ fanaŋ ɲanta ka a yaamari ɲiŋ na puru ka a yitandi a la ko ate ɲanta a daa bondi la wo karte fawo ɲiŋ kono le, miŋ be ke la December karoo ɲiŋ duŋ faŋ kono. A ko niŋ wo keta de, a be a la buuɲaa dii la a la, aniŋ duŋ fanaŋ a be horoma baa soto la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ, ka ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. A ye ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ be ke la kuu koleŋ baa le ti, bayiri moo doolu bi jee wolu la baluwo be dikiriŋ a kaŋ ne. Bari a ko a be miŋ ke la wo le mu, a be keloo wulindi la a faŋo le kamma, puru ka a je ko a si ɲiŋ kuwo ɲiŋ ke noo. Hani a ye a tara a maŋ loo ɲiŋ karte fawo la, bari niŋ karte fayi naalaalu, a si loo noo le, bayiri wo be a tara a la laahidoolu a ye miŋ dii bankoo diŋolu la, a ye wo duŋ fanaŋ timmandi ka a dante ɲaameŋ. Wo kamma la a ko Mister Barrow, December karoo miŋ ye a loŋ ko a be ke la, a ko wo karte fawo ɲiŋ de, niŋ a maŋ a daa bondi wo kono, niŋ a foota wo karte fawo ɲiŋ na, a ko a be ke la, a jutoo be wara la, wo le mu a la buuɲaa a be miŋ soto la, a ko a be foo la wo la, ka ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Wo kamma la a ye ɲiŋ yitandi ko a ka balafaa baake President Adama Barrow ye ne, bayiri a ye a loŋ ne ko a be kasoo le kono. A ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko de, ate waati wo waati niŋ a siita niŋ a ye i miira wo la, a ka wo balafaa ɲiŋ soto a ye de. A ko anduŋ fanaŋ, président o miŋ ye a loŋ ko a buka diyaamu noo dipite buŋo ɲiŋ kono, walla a buka kuwolu je noo a faŋo ye, a ko wo te ɲiŋ bankoo samba noo la, bayiri ate faŋo ye a loŋ ne ko a te ɲiŋ bankoo ɲiŋ samba noo la, ka ate duŋ ye a dante ɲaameŋ. Wo kamma la a yitandi duŋ faŋ ko de, President Adama Barrow de, a ko ɲiŋ December karoo karte fawo ɲiŋ, ate ɲanta wakili la le doroŋ, a ye a daa bondi jee. Bayiri a ko niŋ i naata a jiibee, moolu minnu ye a loŋ ko i be a yaamari kaŋ jaŋ, a ko moolu ye a loŋ ne ko President Barrow mansakundaa damba, wo le si itolu taa noo puru ka i dookuwo dii i la de. A ko moo miŋ buka wo duusaa noo a niŋ a ɲoŋolu puru ka wolu marandi yaamaroo la bankoo presidentoo ye. A ko mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ mansakundaa damba le be wo ke la. Doctor Jobe naata continue ka a yitandi, a ko finance minister miŋ mu Mambury Njie ti, aniŋ Alhaji Ceesay miŋ mu chief of protocol ti, aniŋ foreign minister miŋ mu Tangara ti, a ko wolu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye londoo soto, aniŋ fanaŋ i ye a loŋ ne miŋ be duniyaa duŋ faŋo kono. A ko niŋ a ye a tara i be tooɲaa fo la President Barrow ye, i be a sindi la le ka a yitandi a la duŋ faŋ ko duniyaa ye i koo dii ɲiŋ bankoo la le, bayiri i ye ɲinindiroo miŋ ye a loŋ ko i ye a ke nuŋ Brussels, kodoolu maŋ tara naa kaŋ saayiŋ teŋ. A ko niŋ i ye wo yitandi a la de, a be kuwolu kalamuta la le, bayiri duniyaa ye miŋ je wo le mu ko presidentoo be motoolu le saŋ kaŋ, motoolu minnu ye a loŋ ko i siyaata baake, wo ye a tinna mansakundaa jamaalu bi jee minnu ɲanta ɲiŋ bankoo maakoyi la, a ko i maŋ tara bankoo ɲiŋ maakoyi kaŋ. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee 1.6 billion, wo kodoolu duŋ faŋo bee maŋ tara naa kaŋ kabiriŋ conference ɲiŋ bota a la. I naata ka a ɲininkaa jumaa le duŋ fanaŋ be gaɲe la December karte fawo, ate ɲiŋ Doctor Jobe ye a yitandi ko United Democratic Party, a ko a ye kuwolu koroosi ɲaamiŋ, wolu le duŋ faŋo be gaɲe la. A ye yaamaroo dii ɲiŋ political party ndiŋolu la minnu be bankoo kaŋ jaŋ, a ko puru i bee si naa i kafu UDP kaŋ, fo a be ke la coalitionoo le ti baŋ, fo a te ke la coalitionoo ti, wo le fisiyaa janniŋ i be karte kese 100 damba soto la, ate ɲiŋ bankoo kaŋ ko Doctor Sidat Jobe ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se ɲiŋ kibaaroo doo jiibee le miŋ ye a loŋ ko Foroyaa newspaper ye wo samba naŋ, ko poliisoolu sonta ɲiŋ na ko i ye miŋ ye a loŋ ko a ye faaroo ke nuŋ Westfield, i ye a muta le. Bakary Mankajang ye wo kibaaroo ɲiŋ soto le. Gambia Police Force ye a tooɲaayandi ko de moo meŋ ye a loŋ ko i ko wo le daa dunta Senegalese diŋo doo la faa kono jaŋ, i ka a fo meŋ ko Serigne Mbacke Fall. I ko ɲiŋ kuu mu de i ye a maarii, i ye a arrest le ɲiŋ temboo de. Poliisoolu la diyaamulaa ye a tooɲaayandi, i ka a fo meŋ ko Superintendent Lamin Njie ye ɲiŋ kalamutandi Foroyaa ma ko de, wo accident muŋ keta Westfield, meŋ daa bulata a kuwo kono de, ko a ye a muta le. A tententa fanaŋ ka a yitandi a ko Fall, jumaluŋ suutoo la meŋ keta nuŋ May karoo tili 14 ti, 2021, i ko moo doolu le naata boyi a kaŋ, a niŋ a dookuu kewo, tumoo meŋ na faŋ, wo keta nuŋ Westfield le, i ko naata naa saabu faŋ, a ye Fall ye a soo nuŋ muroo la, a siisoo faŋo to puru ka a kata ɲaa wo ɲaandiŋ, puru ka a la handbagoo taa noo a bulu. I ko ɲiŋ keta nuŋ Westfield le, talaŋ 9 waatoo la, suutoo la. I ye a kolendi Foroyaa ma ko ɲiŋ tembeŋ na de, i ye mutaroo ke wo moo la meŋ saabuta ɲiŋ kuwo faŋo na de. Wo leŋ tooɲaa, n baadiŋolu, janniŋ n bi taa la doroŋ, n se ɲiŋ kankulaaroo doo jiibee le miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Old Badibu UDP political group, wo le duŋ fanaŋ be kankulaaroo ke la ko a la ɲaatonkayaa koto, miŋ mu Mister Mamadou Lamin Dibba ti, aniŋ Aja Binta Sawo, Vice President Alhaji Manfarin Jadama, Vice Chairwoman Sajo Sabally, Abu Marong, John Marong, Deputy Secretary General Lamin B Sane, UDP Regional Chairman, miŋ be North Bank Region, Mister Seni Sabally, aniŋ Deputy Bai Sar, UDP la Village Chairman, miŋ be Badibu Njaba Kunda, Alhaji Lang Tarawale, UDP la Constituency Chairman, miŋ be Central Badibu, Suleiman Sanyang, National Assembly Member, Central Badibu Constituency, Honorable Suleiman Sawo, aniŋ dipiteelu duŋ faŋo bee, aniŋ Old Badibunkoolu bee, minnu ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ aniŋ diaspora. Wolu le be a yitandi la jamaa moolu duŋ faŋo bee la ko political rally baa miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a ke Badibu, i ko a bayinta, bari ɲiŋ siloo, niŋ Ala kiitita a la, i ye luŋo muta le, wo le mu sibiti luŋo ti, June karoo tili 12, 2021, i ko i be a ke la Badibu Njaba Kunda, Central Badibu Constituency. Wo kamma la duŋ faŋo, i ko i be special invitation o, buuɲaa kerekeroo, i ko i be a futandi la United Democratic Party la ɲaatonkoo la, miŋ mu His Excellency ti, Hon Ousainou Darboe, miŋ mu i la flag bearer ti, aniŋ Deputy Party Leader, Honorable Ajiyam Secka, National President Aja Yamundaw Yabo, aniŋ executive member bee minnu be United Democratic Party, i ko i be a sindi la Lord Mayor la, Kanifing Municipal Council, Talib Ahmed Bensouda, Lord Mayoress Banjul City, Rohey Malick Lowe, i be a sindi la fanaŋ Umar Bah la, miŋ be Faraba, chairman o miŋ be Kerewan Area Council, Mister Lamin I Bojang, Chairman Basse Area Council, Mister Foday Danjo, Chairman Janjanbureh Area Council, Mister Ibrahima Janko Sane, Chairman Mansakonko Area Council, Mr. Landing B. Sane, Deputy Chairman Brikama Area Council, Mr. Ismaila Jallow, UDP National Assembly member bee. I ko i be ɲiŋ buuɲaa duŋ fanaŋ sindi la regional chairman o la miŋ be UDP KMC, Mr. Falan Sonko, regional chairman CRR, Mr. Doro Bah, regional chairman URR, Mr. Nfamara Jabi, regional chairman LRR, Mr. Wandifa Jobe, regional chairman West Coast Region, Mr. Yuswa Cham. I ko i be a sindi la Honorable Almameh Sabally, aniŋ kafoolu bee, minnu be Kombo, Brikama, Lamin Jojo Kassama, aniŋ UDP fondinkeelu bee, minnu be North Bank Region, Mr. Umar Bah, miŋ be Mandina Bah, Mr. Suleiman Sarr, West Coast Region, Mr. John Sabally, aniŋ moolu bee minnu be Sabah Sanjal, aniŋ Kiang, Sarahule saateelu to, ko i be a sindi la i bee la. Kombo Baserunkoolu ye a sindi i la, saateelu minnu be Kombo ye a sindi, kansuloolu, kansuloo miŋ be Bundung Borehole Ward, Mr. Lamin Dabo, aniŋ UDP kansuloolu bee, UDP yaayi kompinoolu, UDP la musu kansuloolu, aniŋ United Democratic Party diŋolu bee, minnu be Gambia aniŋ Gambia banta la. I ko executive-olu minnu be Old Badibu, UDP, wolu le be kumandiroo ke la Gambia bee la, ko i la beŋo i ɲanta miŋ ke la, porotikarlaalu be miŋ ke la Badibu Central Njaba Kunda, i ko saayiŋ sibiti luŋo le mu, June karoo tili 12, 2021. Wo kamma la i ko a beŋo ɲiŋ, a te ke la puru a beŋ ti, i ko a be ke la duwa foro beŋ ne ti, daamiŋ ye a loŋ ko alifaa kummaa jamaalu, wolu le duŋ fanaŋ be beŋ na jee. Wo kamma la duŋ fanaŋ ye ali bee kumandi, ko ali si ali la asobilu niŋ ali la netoolu, i ko ali se wolu duŋ niŋ ali bi taa la beŋo ɲiŋ duŋ faŋo to. Minnu ye a kankulaaroo ɲiŋ duŋ faŋo dedaa, wo le mu i la PRO ti UDP North Bank Chapter, Karamo Njai, aniŋ PRO Old Badibu UDP, Mr. Almameh Jaiteh, Deputy PRO Old Badibu UDP, Mr. Ansumana Tarawaleh, Secretary General Old Badibu UDP, Sirifo Njai. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, ko ɲiŋ maa la, bii kibaaroolu m be i kumfaa la le jaŋ ne, ali si radio tu a noo to, programoo miŋ bi naa la, wo le mu Eye on the Gambia ti, ŋa ɲaa loo n na bankoo kaŋ, fo niŋ m murunta naŋ kotenke. Ali niŋ ali baadimmaa le nuŋ Yusufa Dabo, Bakary Mankajaŋ aniŋ Ismaila Fon, ali maŋ tanka la karaaniŋ karaatoolu la. Wasalaam.